Amategeko, ichumi, imana afasha abantu kubana, nazanimana, no kubana neza hagati yabo. Doreuko aso banorba. 1. Ntuzagire izindi mana utarinjie. Imana yonyineni yo dukwiye gusenga no kwizera. Kwizera izindi mana changwa, kwizirika kubindi bentun kama faranga, imitungo, changwa abantu kurusha imana, ni uku nyuranya niri tegeko. 2. Ntuzire mere igishushanyo, kibajwe ngo ugisenge. Imana irabuza gusenga, ibigirwa mana, changwa ibishushanyo, bigaragaza imana. Imana ntishaka ko umuntu akora ishushongo aisenge, kuko imana ubwayo itaboneka na maso y'abantu. 3. Ntuzavuga ubusa izinari uwiteka imana yawe. Izinare imana rigomba kubahwa. Kurivuga nabi, kuritukisha, kurirahira ubusa, changwa kurikoresha, mukinyoma ni icaha. 4. Uzaja wibuka kuziririza umunsi w'isabato. Imana yasabye ko abantu bagira umunsi umwe, mu cyumweru baturira imana, bagasenga kandi bakaruhuka. Uyu munsi utwibutsa ko imana ariyo yaduhaye ubuzima kandi dukeneye kwegera imana. 3. Ubahe so na nyoko kugira ngo ugire ubuzima burebure. Imana ishaka ko abana bubaha ababyeyi babo, babumvira kandi babafasha. Kubaha ababyeyi bituma umuntu arama kandi imana ikamwifuriza imigisha. Shieste ntuzitse, imana ibuza kwica umuntu ubusa. Ubuzima bw'umuntu ni ubw'agaciro kandi ntabemerewe kubutwara. Iri tegeko rinatubuza kwica abandi mu magambo, urwango, cyangwa ibikorwa bibi. 7. Ntuzasambane. Imana ishaka ko abantu babana mu bwizerane bw'abashakanye. Gusambana ni ukwica isezerano ry'urukundo Imana yashizeho mu rushako. Ntuzibe. Imana ibuza kwiba icyo utakoreye cyangwa utari wemerewe. Kuba inyangamugayo mu by'ubucuruzi, mu kazi, no mu mibereho ni ingenzi. Ntuzashinje mugenzi wawe ibinyoma. Imana idusaba kuvuga ukuri no kutabeshera abandi. Kubeshya bishobora gutesha abandi agaciro no kubageraho ingaruka mbi. Ntuzifuze umugore wa mugenzi wawe, inzu ye, umurima we, cyangwa ikindi cyose. Imana ibuza kwifuza ibi abandi mu buryo bubi. Ishyari, kwifuza nabi, no gukunda ibi abandi birenze urugero, bitera ubusambo, ubujura, n'urwango. Aya mategeko atwigisha gukunda Imana no kubana neza n'abandi bantu. Ubwubahane, ukuri, n'urukundo nibyo byubaka sosiyete nzima. Kanda subscribe kuri Pazo TV Bige benshi.